Княжпогост районын дасьтысьӧны мӧдӧдны миян боечьяслы гуманитарнӧй отсӧг. Та серти быдӧн пуктӧ ассьыс пайсӧ. Шуам, ветеранъяслӧн сӧвет судзӧдіс кансервъяс, а Емваысь мастер вӧчаліс походнӧй пачьяс. Анастасия Тюрнина аддзысьліс сиктса войтыркӧд. Спой мне про войну, да про тех, кто был в плену, и товарищей погибших, как сумею, помяну. Сылысь гӧлӧссӧ тӧдӧ Емваса быд олысь. Геннадий Габов татчӧс водзмӧстчысь, йӧзкостса артист. Война кадся сьыланкывъяс талун юргӧны пенсионеръяслы. Неважӧн на найӧс кывзісны торъя военнӧй операция дырйи. Геннадий Степановичлӧн пиыс олӧ Москваын и отсасьӧ боечьяслы. Бӧръяысь ветліс и батьыс, и эз куш киясӧн, нуис Габовсянь сукаръяс. Если у тебя в кармане есть сухарь... Зептад кӧ эм кос сукар, он нин кув, сёйыштан и водзӧ мунан. «Мы вместе» штаб примитӧ быд отсӧг. Тшӧкыдджыка Княжпогост районса олысьяс вайӧны консерв, медикамент да паськӧм. Медводдза отсӧгсӧ ыстывлісны во сайын на. А талун чукӧртӧны кыптассӧ муниципалитетса став гырысь овмӧсыс. Они должны чувствовать нашу поддержку. Налы колӧ тӧдны, мый ми дасьӧсь отсавны, дорйыны миянӧс. Мед бура олісны челядь да мамъяс. Посылкаясыс отсӧглӧн сӧмын юкӧн. Мед найӧ кутасны тӧд вылын, мый ми виччысям, мед кокньыджык вӧлі. Уна сикас пачьяс. Аслас прӧст кадӧ вӧчӧ найӧс Евгений Пьянков. Сваритчысь торъя военнӧй операция вылӧ ыстіс нин кык ломтысян тор. Нӧшта куим виччысьӧны ассьыныс черӧд. Эти печи, они работают как на твёрдом топливе, там дрова, там всё это. Ну, бывают такие места, где, короче, их нет просто по определению этих дров. Поэтому они сделаны комбинированные, плюс на ГСМ, там дизтопливо какое-нибудь такое. Эм кытчӧ кисьтны ломтас. Косьтӧны кӧлуй, позьӧ и пусьыны да сёян шонтыны. А медшӧрыс, найӧс позьӧ новлӧдлыны аскӧдыс. Евгений Пьянков шуӧ, мый вӧчӧма быттьӧ аслыс, эз ӧтчыд вӧв пӧсь инъясын. Я знаю, что это такое, когда там люди мёрзнут. Ме тӧда, мый тайӧ татшӧмыс, ачым кынмывлі окопъясын. Талун сёрнита зонъяскӧд, кодъяс куйлӧны госпитальясын, шуа: со, вӧчи, мыйкӧ, гашкӧ, содтыны колӧ, донъялӧй. А найӧ: ставыс пӧ бур. Тайӧ коммунальнӧй овмӧсын тшӧтш чукӧртісны гуманитарнӧй отсӧг. Тӧдӧны, ставыс ковмас. Ӧні корӧны кӧрӧбъяс, мед ставсӧ тэчны. Ребятам-воинам хочу просто передать: братья, да пребудет с вами сила, дух, честь и отвага. На нас можете рассчитывать. Анастасия Тюрина, Виктория Палкина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал, Княжпогост район.